nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 3 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon in dir ki pou napa en referandom akoz napa en baz legal. Prezidan Danny Faure in osi retir son demann ki in fer avek Komisyon Eleksyon e in demann Attorney Zeneral pour drafte en prozedlwa lo sa size. E LDS li in dir ki ti neseser ki Prezidan Faure i retir sa demann. Lekol Pointe Larue Segonder i premye lekol pour ganny edike lo danze lalkol atraver progranm SMASH Project. Nou pas lo detay. Komisyon Eleksyon in dir ki pou napa en referandom. Sa i vin apre ki Prezidan Danny Faure in retir sa demann ki Komisyon i organiz sa referandom lo si Seselwa ki reste aletranze i annan drwa vote. E Chairman Komisyon, Danny Lucas, i dir ki zot ti pe vin anonse ozordi ki pou napa sa referandom akoz i napa en baz legal. Commission pa pou fer en referandom. Baze lo sa demann ki ti ganny fer le 28 Me 2019. Apre ki nou'n resevwar sa demann, Commission in meet, in diskite, e nou ti fer en dernyen meeting Vandredi, le 31 Me. E dan sa meeting, nou ti pran en desizyon lo si nou fer referandom ouswa non. Avan ler nou ti finaliz sa desizyon, nou ti atann en legal opinion sorti kot avoka Electoral Commission. Antretan, e lentansyon sete pour donn piblik en larepons Lendi, savedir ozordi. Antretan, mon ti resevwar en let sorti kot Prezidan Larepiblik Sanmdi bomaten. Dan sa let, Prezidan ti withdraw sa referans ki ti'n fer avek Komisyon Elektoral pour referandom. Zot ti'n fini pran desizyon pour pa fer li, e anmenmtan ler Prezidan i fer retire, i aranz sa sitiasyon tre byen. Konmsi zot ti pe vini ek sa desizyon. Non, i pa kestyon. Non, non, i pa kestyon aranze, ede, se pa lekel. Desizyon, nou la pour nou pran desizyon. OK? Me selman si avan ler nou konkretiz nou desizyon, i annan keksoz ki i entervenir, ki i pa kontrerman avek sa desizyon ki nou'n pran. E se ler sa let withdrawal i vini, swa i withdraw, then nou napa nanryen pour nou koz lo la ankor. Bomaten, State House in anonse dan en kominike ki Prezidan in demann Attorney Zeneral pour prepar en prozedlwa lo size referandom. Sa kominike i dir ki Prezidan in pran sa desizyon an vi bann divers lopinyon e gran deba lo sa demann ki Prezidan Faure ti fer avek Komisyon Elektoral. Sa prozedlwa pou al devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon avan lafen sa mwan. Si Lasanble i aprouve, la Prezidan Faure i a met sa size devan Komisyon Eleksyon pour kapab fer en referandom. Dan en konferans lapres, Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki Prezidan in fini retir sa let ki ti'n anvoy kot Komisyon Eleksyon konsernan sa referandom. Rezon pour ki in withdraw son reference, i prensipalman parske i santi pour dir i annan bann pwennvi ase diverzans lo eski i kapab, i annan sa privilez, i annan sa pouvwar pour li fer sa reference. E mon krwar rezon osi, se pour donn sa referendum tout en lezitimite, petet i pa anvi ki en kote i annan sa diferans lopinyon, oubyen ki si Electoral Commission i deside pour refer, pour apwent en dat e fer sa referendum, ki napa okenn lezot keksoz ki kapab vin dan milye. E par egzanp, Lakour i enterpret, en dimoun i sezi Lakour Konstitisyonnel pour enterpret provizyon Konstitisyon e lezot provizyon bann lalwa an relasyon ek referendum. E alor, i stop en pti pe sa prosedir. So, parske i annan en pwennvi ase diverzans lo eski Prezidan i kapab fer sa referendum, me pa nenport ki, se li dan lakour, deryer son computer, ki pou kapab donn en lopinyon, en lopinyon ki mon kapab dir en authoritative opinion, pour dir ki wi, Prezidan pa kapab fer, oubyen wi, Prezidan i kapab fer. Nou tou nou annan nou lopinyon, me evantyelman, i annan en sel body, en sel lenstitisyon ki pou donn en authoritative opinion. E sa, se ki sa ki Konstitisyon i mandat li pour donn en lopinyon, pour enterpret Konstitisyon, e sa se Lakour Konstitisyonnel. Personn dot. Apre, Lakour Dapel. Ou dir ou pou diskit sa lalwa avek Prezidan. Ou pa krwar devret diskit avek lezot lenstans osi, parey en legzanp, plizyer lalwa i vin devan Lasanble, Lasanble i dir sa bann lalwa pa bon, devret retire. Sa lenstriksyon i pou emanate from Prezidan Larepiblik. Sa lenstriksyon pour fer sa lalwa. So nou pou prepar sa lalwa, baze lo son lenstriksyon ki'n donn nou. Parey nenport ki lezot lalwa. Apre la, sa lalwa i pou ganny met devan Lasanble Nasyonal. Akoz, ou bezwen konpran, pour dir, i annan en separasyon, e Lasanble Nasyonal, li prezan, i ava deliber lo sa lalwa. Me avan ki sa lalwa i al devan, i al lo floor Lasanble, dan lemisik Lasanble Nasyonal pour bann deba, Bills Committee i zwenn avek bann zofisye Biro Attorney Zeneral pour zot kapab diskit en pti pe konteni sa lalwa avan. E touzour lo sa size referendum, LDS in dir ki desizyon Prezidan Faure pour retir sa demann ki'n anvoy kot Komisyon Eleksyon pour fer en referendum ti neseser. Dirizan LDS, Roger Mancienne, in dir dan en kominike ki sa desizyon i anpes annan vyolasyon Konstitisyon. In mentenir ki Konstitisyon i demande ki annan en lalwa pour ki en referendum i annan en baz legal. In dir toudmenm, sa ki neseser i pa lezislasyon konsernan organiz referendum, parey i endike dan deklarasyon Prezidan Faure. I dir ki lartik 164 Konstitisyon i demann en lalwa spesifik ki aplik pour sa size an kestyon. E size referendum pou enn bann size ki pou dan sesyon kestyon Lasanble demen. Dirizan lopozisyon, dan en private notice question, pou demann minis responsab pour imigrasyon e leta sivil lakantite dimoun ek nasyonalite Seselwa ki viv aletranze e donn detay par pei rezidans. I pou osi demande konbyen nasyonalite Seselwa in ganny donnen par kategori anba lalwa sitwayennte pandan sa dernyen 10 an e konbyen nasyonalite ti ganny vann anba Economic Citizenship Programme letan i ti an egzistans. Minis responsab pour zafer entern, lazenes, spor e kiltir, minis dezinyen Macsuzy Mondon, pou osi dan Lasanble kot i pou reponn kestyon sis manm, pou osi annan sis mosyon. I fer 55 an depi ki parti politik SPUP, ki ozordi i apel United Seychelles, ti formen. Sete le 2 Zen 1964 ki sa parti ti formen anba direksyon ansyen Prezidan France Albert René. Pour komemor 55yenm laniverser sa parti politik, United Seychelles ti organiz en rankont avek son bann manm e siporter yer apremidi. I premye aktivite parti United Seychelles ki Prezidan Danny Faure i partisip ladan depi ki ti pran lofis konman Prezidan an 2016. Me yer i ti enn parmi plizyer aktivis ki ti adres sa gran lafoul siporter ki ti'n vin selebre 55yenm laniverser parti United Seychelles. Sa ti osi lokazyon pour onor ansyen Prezidan France Albert René ki fondater sa parti. Parol SPUP in enspir bokou nou. Son bann mo tel ki lazistis sosyal, nou pou kree en sistenm kot pou annan legalite dan loportinite, kot pou annan en prensip redistribisyon larises, kot nou bezwen kree en sosyete kot napa zanfan ki al dormi san ki manze aswar. Se bann parol, bann parol profon. Pandan sa 55 an, SPUP in sanz son non plizyer fwa, kot in vin SPPF, Parti Lepep e ozordi United Seychelles. Rasin United Seychelles i ankre dan later SPUP. Se soley SPPF ki briy lo li toulezour. Prezidan parti United Seychelles, Vincent Meriton, i dir ki malgre sanzman non, lobzektif prensipal parti i reste parey letan i ti fonde 55 an pase, e sa se pour elimin lenzistis sosyal. In dir ki fodre Sesel i inifye konman en sel pour arive fer en vre diferans. Nou pe avans dan en letap kot dan Sesel nou pou kree en sosyete kot nou pli ini an respektan tou bann diversite ki annan, kot nou viv dan larmoni, kot i annan tolerans, kot dimoun pou bezwen kontribye apre benefisye, kot dimoun pou kapab viv dan lape, dan linite, pour nou progre nou tou ansanm. Sa konferans ti pe deroul anba tenm The Future We Need. E Msye Meriton in konfirmen ki letan moman apropriye i arive, parti United Seychelles pou siport kandidatir Msye Faure dan prosen eleksyon prezidansyel. United Seychelles i akey son demann avek en gran lazwa. E nou pou soumet li avek en prosen kongre an akor avek nou nouvo konstitisyon. Nou krwar dan lavenir Sesel. Nou krwar dan lepep Seselwa. Nou krwar dan ou vizyon pour met Sesel devan, pour en Sesel pli ini, pli stab e pli prosper. Nou siport ou lapros pour met Sesel avan tou. Nou siport ou lapros pour met Sesel par lao tou. Nou siport ou lapros pour met Seselwa dan tou sa ki nou fer. Sa selebrasyon ti pe retras listwar sa parti e son kontribisyon ver devlopman pei. Serten manm ki'n benefisye avek diferan loportinite anba gouvernans United Seychelles ti osi fer temwannyaz. Personnelman, mon pe edik mon lekor pour vin en avoka akoz mon krwayans i for dan lazistis. Mon pou demann zot ozordi, ki savedir lazistis? Lazistis i egalite. Lazistis i letan prezidan en pei i mont lo televizyon, i pran swa en desizyon enportan, i met dan lanmen Seselwa. Dan nou pei ozordi, en endividi i annan bokou swa pour li fer. Swa lo ledikasyon, swa lo son karyer, lo son lasante, lo son fason viv. Nou konpran osi ki parfwa en dimoun i pran en move semen, parfwa i fer en move swa. Me nou pa zanmen abandonn lespwar. Nou rekonnet kapasite sak endividi pour vin arsitek son prop desten. Se nou bann manman porter lavi ki mazorite defwa konnen kwa ki meyer pour byennet nou zanfan e nou lakour. Kot nou anvi toultan aspire pour sa ki pli meyer e pli bon pour nou e kot nou. Nou pei pe kont lo nou, i depan lo nou. E nou bezwen debout for, lager for e tenir for. Ledikasyon lo danze lalkol atraver pyes teat ti lanse dan lekol Pointe Larue Segonder ozordi. Se lakonpannyen Seychelles Breweries ki par deryer sa progranm anba proze SMASHED. Sa progranm in ganny servi dan 22 pei, aprezan Sesel pe esey enplimant li. Prezidan Danny Faure ti asiste lansman sa proze sansibilizasyon kont danze lalkol. Atraver sa pyes teat, group komik lokal i montre mannyer problenm sosyal, dimoun ki santi zot tousel, lanvi pour atir latansyon en fiy oubyen en garson, i fors zenn pour servi lalkol pour zot fer plezir zot dalon e ganny latansyon an retour. Aprann dir non, mazin ou lavenir, i parmi bann mesaz ki etidyan in retenir apre ki zot in byen riye avek group komik lokal ki ti pe pas mesaz atraver pyes teat. Sa pyes teat in ganny fer par Collingwood Learning ki baze Grann Bretanny. In ganny servi dan 22 pei e lakonpannyen Seychelles Breweries pe entrodwir li isi pour edik zanfan lekol. Sete Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer ek Segonder, Dokter Odile de Commarmond, ki ti lans sa proze ofisyelman dan prezans Prezidan Danny Faure. Sa pou ganny enplimante dan tou lekol segonder Leta. I enportan pour zot zanfan, pour zot konpran ki lalkol pou toultan la parmi nou. Me se lafason ki nou servi li e konpran son konsekans e lefe lo lasante e lo nou sitiasyon sosyal ki pli enportan. Avek tou sa lenformasyon e konpetans ki sa proze pou donn zot, nou swete ki zot a osi servi sa menm loportinite pour edik zot fanmir e fer en diferans dan zot kominote. Nou swete ki ankor dan 5 an ou plis, nou ava war en nouvo zenerasyon ki pli responsab e enn ki konn egzers zot limit. Malgre ki Seychelles Breweries i prodwi bann labwason alkolize, responsab Corporate Relation i dir ki zot pa toler ditou konsonmasyon lalkol par zanfan. I annan en nesesite pour adres problenm underage drinking isi Sesel. E apre sa ki nou'n konsilte avek bann diferan markets dan Diageo, e sa i progranm ki'n ganny servi e ki'n efektiv throughout the markets. Sanmenm sa ki nou ti deside pour anmenn sa proze isi. Mannyer sa progranm i ete li menm, in design, i pou montre nou whether in effective or not, akoz avan sa bann manrmay i swiv sa progranm, zot annan en kestyonner ki zot ranpli, e apre ki zot in swiv sa pyes teat, i annan en post kestyonner. Apre sa workshop osi, i annan en post kestyonner ki nou kapab gauge zistans kot zot ti ete avan zot ti swiv e apre. Rezilta sa bann kestyonner pou ganny analize par Collingwood Learning e zot pou donn nou en rapor lo la, pour determinen, pour nou vwar ki diferans sa progranm in fer dan sa bann manrmay sa laz. Pour le moman, sa progranm pe target etidyan segonder, me en resers fer an 2015 in montre ki zanfan laz 10 an pe konmans gout lalkol. Kurt Lagrenade i direkter komik lokal e i dir ki a lavenir zot pou target etidyan ki pli zenn. Ler nou pe konmanse, nou konmans S1. S1 i zis 12 an. Nou annan lide pour kontinyen sa proze. Avek letan, kekfwa nou a konsidere pour al P5, P6 osi tou, ki 9 an a 10 an. Bokou zenn i konsonm lalkol ler i annan parti. I paret ki sa pyes teat in ankouraz zenn etidyan pour reflesir lo sa fleo. Mon pou en pe efreye pour mwan, like, al servi lalkol ankor, parski mon war ki kapab kree en ta danze, e mon kapab menm al fer keksoz ki mwan menm mon pa ti pou ekspekte pour mwan al fer. Parey donn mon lekor, like, mon kapab ganny en ta keksoz, mon kapab lager. Le 19 Zen, group komik lokal pou fer sa menm pyes teat dan lekol Beau Vallon, e apre bouz dan rezyon santral e pli tar al lo Praslin ek La Digue. Lasemenn Enternasyonal pour Proteksyon Zanfan i lanse ofisyelman ozordi. Bann aktivite pour sa lasemenn i organize par Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, an kolaborasyon avek son bann partner, e zot pe santre lo bann pinisyon fizik parey Konvansyon lo Drwa Zanfan i demande. Lansman ofisyel ti fer dan lasal konferans STC bomaten. Tenm ki'n ganny swazir pour sa lasemenn sa lannen i Creating Safe Communities, Possibilities and Challenges, oubyen an kreol, kree bann kominote ki sen e sof, bann posibilite e defi. Se Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ki ti ofisyelman lans sa lasemenn proteksyon zanfan. Mon mesaz pour bann zanfan se ki zot annan zot drwa, en rev pour zot fitir, me zot osi annan en responsabilite pour realiz sa rev. Bann paran, zot annan osi responsabilite pour ede realiz rev zot zanfan. Ede pour realiz sa rev pour en meyer Sesel san vyolans, kot napa labi zanfan, kot tou dimoun i viv an pe e dan prosperite. Sak zour ki nou ankor vivan, nou bann dirizan dan gouvernman, nou bann travayer sosyal, nou bann travayer sekter piblik, nou bann NGOs, nou bann group relizye, san oubliy nou bann volonter, zot pe fer travay dir pour ki sa bann keksoz i arive. Alor, sakenn antre nou i annan en rol primordyal pour zwe, pour fer sa bann keksoz arive. Pa oubliye, proteksyon zanfan e sekirite bann zanfan i nou biznes. Defi i la, me loportinite e posibilite i osi annan bokou. Selman, travay i annan bokou e travay i la. Lo son kote, Anbasader pour Madanm e Zanfan, Dokter Erna Athanasius, ler i ti adres bann ki ti la, i ti fer remarke ki annan tro bokou rapor zanfan ki manke kot lakour konmela. I dir ki malgre ki annan bokou komanter lo rezo sosyal, me ler sa i arive, en kantite dimoun i dir ki sa pa zot zafer. Dokter Athanasius i dir ki bokou sa bann zanfan i manke pa ekspre, akoz zot pe fer fas avek bann sitiasyon labi e vyolans kot lakour, e olye raport sa, zot prefere sove e al kot en lot dimoun. I dir ki sa i aprezan kapab fer zot ganny eksplwate dan en lot fason. Dan sa dernyen 11 an, tou le lannen, isi menm dan Sesel, i annan plis ki 250 ka konfirmen kot zanfan i ganny neglize, abize, ki swa fizikman, seksyelman ouswa emosyonelman. Lakantite viktim sa bann lensidan parey i kapab bokou pli o, me zot pa oule raporte e zot soufer an silans. Pli sagrinan, in estimen ki zis en pti minorite sa bann zanfan ouswa zenn ki eksperyans okenn form labi, i bann ka ki bann lazans proteksyon zanfan i okouran. E laplipar bann viktim pa ganny detekte, raporte ou rekorde par sa sistenm ofisyel ki nou annan pour protez zot. Zis en pti gin zanfan ki dir si zot pe soufer, akoz lamazorite i per ki nou pa pou krwar zot, ouswa zot napa en dimoun ki kapab rod en led avek. Leres i krwar ki sa ki zot pe pas ladan i normal. Pandan seremoni lansman Lasemenn Proteksyon Zanfan bomaten, serten dimoun ki'n fer bokou travay pour proteksyon zanfan ti resevwar en siny lapresyasyon. Apre tou bann koze ki'n annan, in konfirmen aprezan ki laliny aeryen nasyonal Moris, Air Mauritius, pou konmans fer vol regilye isi Sesel apartir le 2 Zilyet. I pou vin isi de fwa par semenn, Mardi avek Vandredi. Sa i de zour ki Air Seychelles pa fer vol Moris. Sef Egzekitif Air Mauritius, Somas Appavoo, in dir lo sit web Air Mauritius ki sa vol Moris Sesel pou ranforsi zot servis rezyonal e pou amelyor zot konektivite o nivo mondyal. E touzour dan domenn lavyasyon, i annan laliny aeryen nasyonal Air Seychelles ki'n lans en lot servis Johannesburg, Sid Afrik. Avek sa nouvo vol, sa i fer ki Air Seychelles i al Sid Afrik toulezour. Nou pas lo en reportaz sports. Laflanm Zwe de Zil in ozordi konmans son parkour dan pei e la se plito bann zanfan lekol ki'n premye pour resevwar sa senbol Zwe de Zil. Me avan son parkour dan bann distrik, laflanm Zwe de Zil ti ganny remet avek zofisye gouvernman e bann atlet. Sete Antonio Gopal ki prezidan Konsey Enternasyonal de Jeux, KIJ, ki ti remet laflanm Zwe de Zil avek sekreter prensipal pour sport, Fabienne Palmy, dan prezans bann envite kot Stad Inite. La ti prensipalman bann reprezantan Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, Komite Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, SOCGA, e sirtou bann atlet zot menm, ki serten zot pou reprezant Sesel dan 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris an Zilyet. Zisteman, dan son diskour, sekreter prensipal, Fabienne Palmy, ti adres bann atlet. Mon a zis dir avek bann atlet, sa i vin konman en lot reminder pour zot pran zot training pli serye, akoz nou pe al laba, nou pe al montre ki nou'n kapab reisi fer pandan sa 4 an depi dernyen Zwe, pour montre ki improvement nou'n fer. Partisipasyon Sesel dan Zwe de Zil in toultan pa zis konsern gouvernman, me osi sekter prive ki zwe en rol mazer pour ed bann atlet e NSC dan preparasyon, osi byen ki partisipasyon dan sa pli gran manifestasyon sportiv pour bann zil Losean Endyen. Mon ti a osi profit lokazyon la pour dir bann lakonpannyen, pa zanmen tro tar pour zot vin donn nou zot soutyen, pour vin donn nou bann atlet zot soutyen. Apre sa, loner ti al pour meyer atlet 2018, zwer badminton, Alison Camille, pour resevwar laflanm Zwe de Zil e ansanm avek son bann koleg, zot pou konmans parkour sorti dan konpleks sportif Roche Caiman pour al dan bann rezyon lo Mahé. Kolaborasyon ant artis e mizisyen morisyen e seselwa i enn ki for e sa kolaborasyon pou kontinyen alavenir. Santer morisyen Daniel Delort ti pe koz pandan en lesanz kiltirel ki ti fer an son loner yer swar kot restoran Vieux Marmite Au Cap. Sa aktivite ti'n organize pour remersye Msye Delors pour son kontribisyon dan promosyon bann mizisyen e artis Seselwa. Nou'n al en pe tro lwen avek lanmour. Nou ti vwar selman son lavantaz. José Charles, Patrick Victor, El Manager, Gérard Barbé, Joseph Sinon e Jean-Marc Volcy e enn de bann artis Seselwa ki'n benefisye atraver promosyon lanmizik ki artis Morisyen Daniel Delors in fer pour zot ler zot ti al Moris. Sa ti atraver lasosyasyon Amicale Maurice Sesel ki Msye Delors ti etabli 32 an pase pour siport e promouvwar lesanz kiltirel ant le de pei. Konman chairman sa lasosyasyon, Daniel Delors ti akey bann mizisyen Seselwa de fason amikal, kordyal e akeyan ler zot ti vin Moris. Lanmizik, lasirveyans pwason, fer kontan dimoun dan bitasyon laba. Kalbas dan tonnel in plis ki bon. Pour remersye li, bann mizisyen Seselwa in zwenn ansanm pour organiz en sware dinen e lanmizik pour remersye li. Msye Jean-Marc Volcy i enn bann artis ki'n pran par dan sa lesanz. Nou'n zwenn ansanm pour nou met sa pti sware ansanm pour akey li. E pa vin travay isi, nou an vakans. E nou, nou'n profite, nou'n fer sa pour li, akoz sa ki ti fer pour nou dan ti Moris. Vreman, rod lapres, rod televizyon, rod radyo pour promot nou bann travay. E nou anvi rann li parey. E normalman, letan i vin isi, nou pa fer gran keksoz koumsa. Me nou'n zwenn fer dan lanpler en pe pli gran. E osi pour son bann zanmi ki'n pas atraver li, ki'n konn li Moris, pa neseserman bann mizisyen, me tou bann viziter ki'n al Moris, ki'n konn li. Pour zot vini, zwenn li, koz ek li, pas en moman byen dekontrakte, nou zwe en kout lanmizik, nou manz en pti manze, nou bwar en pti bwar. Pandan lakour, byen tou. Daniel Delors i osi en biznesmenn e i propriyeter en night club ki apel Privilez, kot bann artis Seselwa i kapab performe ler zot al Moris. E i osi annan en restoran ki apel Coco des Îles. Vreman disparet, akoz toulezour mon pe rankontre. En dimoun ki telman kontan Sesel, kot laba i servi manze tipikman kreol, kot parmi bann spesyalite i annan kari zourit e pwason griye. Daniel Delors in dir in sirprann par lakey ki'n gannyen avek son bann dalon mizisyen Seselwa e dir ki anvi ki sa kolaborasyon i kontinyen. Sa mon ganny byen sok, en. Aprezan mon kontan bokou dalon, bokou zanmi ki atraver in vin Moris, ki kanmenm fer konmsi 32e laniverser, 32 fwa sa ki vin Sesel. I annan bokou Morisyen, zanmen zot vin Sesel, me ki ekstraordiner, zot sant Sesel, zot konn Sesel. Ki fer se landrwa ki zot prefer. Zot pa resi vini petet, me landrwa ki zot kontan. E pour nou, lanmizik, e sa lansman Lamikal Moris Sesel, i byen for. Dan sa sware, plizyer mizisyen ki'n benefisye atraver lasosyasyon Amical Maurice Sesel, tel konman Joseph Sinon, ti perform devan bann envite. I tap mon laport, mon mari ti la ti tande. E pour annan plis detay lo sa sware kot kolaborasyon ant artis Morisyen e Seselwa i ganny promouvwar, sa pou lo SBC byento. E se la osi ki nou'n ariv a lafen bilten nouvel. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.